Lambi' lako kita sola nasang lan edisi Renungan Harian Toraya, Senin, tanggala' 20 bulan 2 taun 2023. Apa dolo jomai la tarangi iatu diona kadanna Puang Matua, iamotu la mendadi pa'pakilala lako kita sola nasang. Melo kita massambayang, ta massambayang. O Ambe' Puang Makuasa lan kadatuan suruga, lan totemo, lan melambi' totemo, ma'kurre sumanga'kanni belanna mangkamokan mirondong sangbongi te mangka kiboko'i, tu kinei umpelayoan batang kaleki. Na totemo melambi', o Puang, dolo jomai la kipogau' tu passanan tengkoki pantan simisa'ki, la kibasa tu sangbuku kada peada' lan mai sura' madatummi, iamotu la mendadi kamatotoran ba'ru, la ullingkai te katuoan mibensiapakanni. Ponnoikanni Penaa Masallo'mi, la kami to taummi la ma'kada-kadanna, la to ma'perangi, dennopa iatu kada la kibasa sia la kinannungan, ma'din la mangalainan lan mata penaangki simisa'-misa'. Iamote tu passambayangki, o Puang, kisorong mati' lisu pala'mi, umpotete sanganna Puang Yesu, Puang pela'bakki. Amin. Iatu la mendadi pa'basanta, iamotu lan mai bunga'na sura' diona Mintu' Datu, ba'tu 1 Raja-raja, pasala' 21, aya' 20 sae lako 29. Nakuami Ahab lako Elia, "Mukabu'tuimoraka, e ualingku?" Nakuami Elia, "Tonganna kukabu'tuimokomi, belanna umbalukkomi kalemi umpogau' apa kadake dio pentirona Puang." Nakua kadanna Puang, "Manassa kuparampoi kamandasan sia la kupatiroiko sia iatu muane baine bati'na Ahab la kupangasanni la to mala'bi'na, la to bitti'na dio to Israel. Sia iatu bati'mu la kupasusi bati'na Yerobeam, anakna Nebat. Kupasusi bati'na Baesa, anakna Ahia, belanna umpabu'tu pa'di' penaa napobannang to Israel umpogau' kasalan. Sia ia duka tu diona Isebel, nakua kadanna Puang, la nakande asu tu Isebel dio to benteng tembo salian Yizreel. Minda-minda tu bati'na Ahab lan lu kota la nakande asu, na minda-minda tu mate dio lu padang la nakande manuk-manuk dao lu langi'. Inang tae' lenpa tau susi Ahab umbaluk kalena la umpogau' kadake dio pentirona Puang. Belanna nasede Isebel bainena. Iatu gau'na megallian liu, belanna mengkaola lako deata lan mintu'na tu napogau' to Amori. Naula'i Puang dio mai olona to Israel. Iatonna rangimi Ahab tu mintu' kada iate, nase'bu-se'bumi tu tamangkalena, anna potamangkale karoro sia ma'puasa, ondongpi umbambangan kalena mennammu' karoro sia napela'-pela' tu mengka. Attu iato saemi tu kadanNa Puang lako Elia to Tisbe, nakua: Mutiromoraka kumua iatu Ahab umpamadiongan kalena dio oloKu? Belanna umpamadionganmo kalena dio oloKu, iamoto natae' angKu la umparampoi kamandassan ke tuopi, sangadinna angge tuonapi anakna muane kumane umparampoi kamandassan tu bati'na. Inang la diukung, pasti akan dihukum. Iake ditiroi totemo te mai kakadakean napogau' tau, butung samukkun-mukkunna kerangan sia sabuda-budanna rupanna. Biasami den kada dirangi kumua samatua-tuannamo lino. Sitonganna ke dipelalan sule to mai attu lendu', sitonganna la mendadimira pangadaran sia pa'pakilala kumua iate mai kakadakean inang buda apa natumang sia manassa umpabu'tu kasanggangan. Tang dipokadami inang naukung Puang Matua. Apa takua inang tanggarri' tu tau sia takua-kua tae' taku'na. Siruaparaka to mai to sitoe tokon lan lu kaparentan ditingkan sia ditarungku, apa mukkun bangpa kerangan tu tau umpogau'i. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Iatu Datu Daud tonna datui to Israel, inang manassa kumua makaritutu mengkaola lako Puang Matua. Apa iatu Yerobeam mandu silekoran penggauran Datu Daud, belanna iatu kaparentan naponnoi kakadakean. Iamoto anna mintu' tu datu umpogau' kakadakean dipasangtinti Yerobeam. Susi dukato tu Datu Ahab. Samandu-mandunna tu penggauran megi'giran napogau'. Umbalukmo kalena belanna nasede Izebel bainena. Menomba lako deata sia umpogau' ma'rupa-rupa penggauran megi'giran, tu mandu losong kadakena anna penggauran Yerobeam. Iamoto nama'kada tu Puang, kumua, manassa la diparampoi kamandasan. La diputtai tu bati'na Ahab sia mintu' to mala'bi'na. Nadimangsanni sia iatu Izebel sola mintu' bati'na Ahab la nakande asu. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Iatu penggauran kadake mara mea'panni ke tae' anna mennuaka tu kapatongananta. Dan tanenne' umperreke'i belanna iake dipopa'biasami, inang la mukkun maarra' umpella'kaiki', sae lako natua'ki' tama kasanggangan. Iamoto anna sipatu bantang lan kapatongananta mengkaola lako Puang Matua. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, belanna mangkamokan miben attu te kinii umbasa sangtangan kada peada' lan mai sura' madatummi, iamotu la mendadi pa'pakilala sia la mendadi kamatotoran la ullingkai te katuoan miben siapakanni. Tontongkomi unnada'kanni lako lalan katonganammi, dennopa na iatu diona kakadakean ma'din la toyang dio mai kaleki massola nasang, angki tontong umpudi sia umpakala'bi'Komi lan mintu' allo katuoangki. Tunduimokan lan allo iate, la kipatarru' tu diona pengkarangan pantan mibenkan simisa'ki, marannukanni, mirondongkan sola nasang, dennopa angki pogau'i situru' lalan pa'poraiammi. Passakke tu mintu' taummi, te mangka urrangi kada peada' lan mai sura' madatummi, dennopa anna ma'din mangalainan lan mata penaanna massola nasang. Iamote tu passambayangki, o Puang, lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bakki, ki massambayang. Amin.